Aku naik Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, nabi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma alimna ma 'allamtana warzuqna ilma wa amalan mutaqabbala. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli wal wahmi la ma'rifatil ilmi wa min ukhuli syahwati ila jannatil qurbat. Wa qala al-musannifu rahimakumullahu ta'ala wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala kulli niyatina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk bab sing nomor sekawan nggih. Babur rabi'u, yakni etika santri terhadap pelajaran. Yakni tata cara belajar santri dan apa yang berlaku pada guru dan murid. Ada 13 perkara. Watsalitsu ayyahdara fi ibtidai amri min al-istiqali fi ikhtilafi bainal ulama'i wa bainan nasi mutlaqan fil aqliyati wa sam'iyati fa innahu yuhayyiru adh-dhihna wa yudshal aqla fa yutqina awwalan kitaban wahidan fi fannin wahidin wa kutuban fi fununin in kana yahtamilu dzalika ala tariqatin wahidatin yartadiha lahu syaikhuhu fa in kanat tariqatu syaikhihi naqlal madzahiba wal ikhtilaf wa lam yakun lahu ra'yun wahidun qala al-Ghazali falyahdhar minhu fa inna dararahu aktsaru minan naf'i bihi wa kadzalika yahdhar fi ibtida'i talabihi minal mut'alaati fi tafariqil musannafat fa innahu mongko sak temene Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu mongko sak temene naklal madzahib tariqatin wahidatin
Naam. Fa inna mongko sak temene fa inna mongko sak temene mutalaat min fi tafariqil musannafat. Ngoten nggih saged naklal madzhab nggih saged. Yudayyu iku ngrupekake. Yudayyu iku ngrupekake zamanau ing zamane muta'allim. Wa yufarriqu lan misahake sapa muta'allim zihnau ing atine muta'allim. Bal yu'ta balik aweh sapa muta'allim alkitaba ing bal yu'ta balik aweh sapa muta'allim alkitaba ing kitab. Alladzi yaqra'uhu kang maca sapa mut'allim hu ing kitab. Awil fani utawa fan. Alladzi ya'khudhu kang ngalap sapa mut'allim hu ing fan. Kulliyatahu ing sekabehane fan. Ing sekabehane fan muta'allim hatta yutkina sehingga ngukuhake sapa mut'allim hu ing kitab lan fan hu ing fan ngene hu ing kitab yang sal. Dados ketika belajar satu mazhab kemarin sudah saya sampaikan tata cara pembelajaran nggih punika tahap demi tahap. Masalah ilmu fikih ambil satu mazhab dulu, baru belajar perbandingan mazhab, baru belajar perbandingan agama, semisal kata sepakatan. Terus baru pertama kali belajar atau belum menguasai satu mazhab, jangan langsung ada niatan pengen menguasai perbandingan mazhab. Niku justru malah menyanyiakan waktu atau membuat pikiran menjadi bingung. Cukup satu kitab dulu dikuasai, baru kemudian naik ke selanjutnya, naik ke tahapan selanjutnya. Fa innahu mongko sak temene kelakuan. Fa innahu mongko sak temene kelakuan yakni sinahu naklul madzahib atau sinahu mutala'atu fi tafariqil musannafat. Atau dalam satu kali waktu, makanya ulama Jawa niku memisah antara pondokan lan pondok kitab. Ngoten. Nggih alasannya saya nanging kula pribadi ketika ada orang yang hafal Quran hanya hafal Quran tok saya tidak suka, dan ketika ada orang yang belajar kitab kuning tetapi menyepelekan penghafal Quran juga saya tidak suka. Ngoten. Jadi paling boten nggih saged maos Quran, nggih paham i'rabe, nggih apal Quran, nggih paham i'rabe. Walaupun menang akeh pinter Qur'ane dibanding kitabe atau pinter kitabe Qur'ane cukup, nah ngoten kira lumayan. Yang penting tidak saling menyepelekan antara santri Quran dan santri pondok kitab. Waman fa innahu mongko satemene kelakuan alamatud dajri iku tandane gersah. Iku tandane bosen wa adamul falahi lan ora anane berhasil. Wa amma idzan taha wa maidanda lan anapun nalikane tutuk sapa muta'allim wat akadat tegese kukuh ma'rifatu apa kawaruhane muta'allim fal aula mongko utawi kang luwih utama alla yadaa iku yento tinggal sapa muta'allim fanan ing cabang minal ulumi syar'iyyati saking pira-pira ilmu asyariyati kang bangsa syara. Ila nadara kejaba ningali fi ing dalem fan dan mempelajari satu kali dan belajar dalam waktu sekali dalam satu masa nanging mempelajari beberapa ilmu pengetahuan dan diniatkan untuk semuanya. Nah, itu sesuatu yang bisa membuat bosan dan tidak adanya kesuksesan. Kecuali kalau tingkat kecerdasannya benten nggih. Kalau untuk standar biasa dalam satu waktu mempelajari falak, mempelajari napa dengan hingga sukses betul bertahap maksudnya pun betul bertahap. Jadi menghafal Quran hingga hatam dan jika ini belajar fikih Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali dalam satu kali waktu. Betul memahami satu mazhab dulu atau belajar Quran langsung belajar qiraah asyrah masalan atau qiraah arba'ata asyar
Nah, hal seperti itu justru malah menyia-nyiakan waktu dan tidak ada keberhasilan. Maka lebih baik hal seperti itu ditinggal. Fa in sa'ada mongko lamun nulungi hu ing ma al qadaru apa takdire wa tulul amri apa dawane umur ala tabahur ing atase memperdalam fi ing dalam fadzalikal aula. Jika akal kemampuan mampu, maka hal tersebut diperbolehkan. Kita belajar ilmu fikih Syafi'i, kemudian mempelajari fikih yang lain dan yang lain. Dan itu diperbolehkan. Nah, kita menghafal Al-Quran, kemudian menghafal qiraah dengan setoran dengan riwayat yang lain hingga 10 riwayat, hingga 14 riwayat, itu diperbolehkan. Fa idza tulul umri wa tulul umri ala tabahhuri fi. Jika kita dikaruniai banyak umur atau panjangnya umur, lebih baiknya memperdalam ilmu hingga akhir hayat, hingga sebatas kemampuan kita. Dengan kata-kata itu yang betul sebatas kemampuan kita, akan tetapi sebatas kemauannya. Nah, itu yang sangat disayangkan sekali niku. Wa ilalan lamun ora ono fakana mongko ono sapa muta'allim. Qad istafada iku teman-teman amre faedah minu saking fan. Ma ing perkara ya takhallasu kang selamat sapa muta'allim bihi kelawan ma. An urwatil jahli saking taline bodho. An urwatil jahli saking taline bodho bidzalikal ilmi kelawan mengkono-mengkono ilmu. Wal ya'tani lan nemen-nemen ni sapa muta'allim. Wal ya'tani lan nemen-nemen ni sapa muta'allim min kulli fannin saking saben-saben fan bil ahammi kelawan fan kang paling penting. Wala yaghfulu lan ora lali sapa muta'allim anil amali bihi anil amali saking ngamalake sapa anil amali saking ngamalake bihi kelawan fan alladzi yo amalu bihi huwa utawi amalu bihi atau huwa utawi alladzi al maksudu bil ilmi al maksudu iku maksud bil ilmi kelawan ilmu. Jika mempunyai umur panjang, tadi disarankan oleh Syekhul Musannif untuk selalu belajar untuk memperdalam keilmuannya. Dan justru orang-orang yang tidak pernah belajar, wa illa kana qad istafada minhu ma yatakhallasu an urwatil jali bidzalikal ilmi. Itu hakikatnya orang yang benar-benar bodoh itu yang tidak mau belajar, hakikatnya. Dan orang yang merasa pintar adalah orang yang tidak belajar. Hakikatnya orang yang bodoh, orang yang tidak mau belajar. Orang yang merasa pintar yang tidak mau belajar, berarti orang yang tidak mau belajar adalah orang yang merasa pintar dan hakikatnya bodoh. Maka hati-hatilah atau disayangkan dari Syekhul Musannif ketika belajar kita harus memilih mana yang lebih penting dulu. Jadi kemarin sudah dijelaskan ada arba'atu ulumi fil awal. Ada 4 ilmu pada nomor 1 yang bab keempat sudah dijelaskan. Kemudian tak lupa juga harus menghafal Quran, harus mempelajari Quran. Nah, itu pokoknya ilmu atau induknya ilmu. Dan yang tidak dilupakan wala yakfulu anil amali billadzi huwal maqsudu bil ilmi, yakni yang paling penting dari itu semua dan jangan dilupakan adalah mengamalkan dari apa yang telah dipelajari. Warabi utawi kang kaping 4 ayu sahya iku yento nasihake. Ayu sahya iku yento nasihake ma ing perkara yaqra'u kang maca sapa mut'alim hu ing ma. Qabla hifdzi ing dalam sedurunge ngapalake ma. Qabla hifdzi ing dalam sedurunge ngapalake ma. Tashihan kelawan tashihake. Jayidan kang bagus. Imma ala syaihi ana kalane ing atase syekh au ala ghairihi utawa ing atase liyane syekh. Mimman nyatane wong yutkinu kang ngukuhake sapa manhu ing ma. Nomor 4 adalah ketika kita mempelajari sesuatu maka sebaiknya kita ada gurunya.
Atau ketika kita belajar atau menghafal, maka harus ditashehkan dulu kepada guru. Baik itu menghafal Al-Quran, menghafal Alfiyah, menghafal hadis, niku wonten sing bagian tasheh. Hal seperti itu sudah biasa berlaku dan pada pondok salaf ono ngapalagi Alfiyah Ibnu Malik, ngapalagi Imriti, ngapalagi Jurmiyah, ngapalagi Matan Zubat, atau wonten sing sengaja menghafalkan Syarah Goyah wa Takrib, matan Nabi Syuja masalan, atau sengaja ngapalke napa jenenge Fathul Muin dipun apalaken niku wonten. Nah niku berlaku. Lah sing ngapalaken Alfiyah niku nggih kathah, nggih walaupun persentase yang hafal dan tidak hafal kathah sing mboten hafal. Akan tetapi niku nggih radi lumayan. Lah yang tercontohkan di Pondok Al Irsyad Kudus niku mriki sami ngapalaken dan ditashehkan yang mempunyai sanad yang selalu bersambung hingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang maksudnya wajib ditashehkan adalah ditashehkan ke guru yang mempunyai sanad atau ke guru yang telah ditashehkan, ke guru yang telah ditashehkan, ke guru yang telah ditashehkan, ke guru yang telah ditashehkan. Jadi syaratnya nggih belajar Quran atau setoran Quran ke guru yang telah mempunyai sanad. Imam betul guru itu maksudnya adalah imma ala syekhi au ala ghairihi temriki, bisa jadi ke guru kita langsung ataupun ke teman sebaya tapi dia mempunyai sanad. Wa yahfazulan ngapa ayu sahiha. Wa yahfazulan apal sapa mut'alim hu ing ma wa yahfazulan apa sapa mut'alim hu ing ma ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono ayu sahiha ma yakrahu qabla hifdhihi ilah. Hifdzan kelawan apalan muhkaman kang cocok muhkaman kang kukuh summa yukarriro agar supaya hafalannya itu bisa semakin kuat hafal ala dhahril qalbi yakni hafal di luar kepala summa yukarriro mongko nuli baleni sapa mut'alim hu ing ma ba'da hifdzi ing dalam sause ngapalake ma tikrar muadzibi kelawan oleh baleni wong kang ngajekake. Jadi setelah dihafalkan harus selalu serta merta diterus dimurojaah diulang-ulang. Wala yahfadzulan ora kena ngalap sapa mut'alim syai'an ing suwi-wiji. Wala yahfadzulan ora kena ngalap syai'an sapa wala yahfadzulan ora kena ngalap sapa mut'alim syai'an ing suwi-wiji qabla tashihi ing dalam sedurunge nasihake syai'. Li'annahu karena saat temani al-hifdzu qabla tashih. Li'annahu karena saat temani al-hifdzu qabla tashih. Karena saat temani menghafal sebelum ditashihkan. Yuki iku nibaake fit tahrifi ing dalam ngewahi lafat. Jadi tidak diperbolehkan kita menghafal sesuatu atau memungkinkan sesuatu atau memungkinkan hafalan Quran tanpa ditashihkan terlebih dahulu atau sengaja menghafal Quran tanpa distorkan atau tanpa ditashihkan terlebih dahulu. Niku mboten angsal, tidak diperbolehkan karena apa? Ditakutnya adanya perubahan huruf. Ar-rajim bil jim diwaos ar-razim, a'udzu dibaca a'udzu. Nah, itu jelas berbeda makna. Wa qad taqaddama lan teman-teman disiake Waktu takut damalan teman-teman dingin lagi annal ilma apa saat temani ilmu. La yuqadu ikuratin alap apa ilmu minal kutub bisa geng piro-piro kitab. Fa innahu mangko saat temani akhdul ilmi minal kutubi. Adarra iku luwih bahaya. Adarral mafasidi iku luwih bahayane piro-piro kerusakan. Adarral mafasidi iku luwih bahayane piro-piro kerusakan. Ilmu tidak serta-merta hanya bisa dipelajari dari bukunya saja. Justru yang seperti itu malah bisa membuat kerusakan. Jadi ketika belajar harus ada gurunya, terutama Al-Quran. Terutama Al-Quran. Akan wajibun. Kedah wonten gurune. Takutnya apa? Yuk kau fit tahrif.
Kita ketakutan atau bukan kita, yakni ketakutannya adalah adanya perubahan-perubahan huruf. Di situ ada bacaan-bacaan yang gharib. Bacaan yang gharib atau bacaan yang aneh atau tulisan yang aneh tidak seperti semestinya. Inna sholata tulisannya ada shad lam wawu ta. Seakan-akan dibaca sholawata. Terus mengatakan fathumma fa innahu usapun wayam bagilan sayukjo ayuh diro wayam bagilan sayukjo ayuh diro apa yento nekaake sapa muta'allim ayuh diro apa yento nekaake sapa muta'allim indahu ing dalam sandingi muta'allim ad-dawata ing wadah mangsi wal kolama lan pulpen wasikina lan peso liyusliha karena benerake sapa muta'allim wa yadbata lan melanggeri sapa muta'allim ma ing perkara yusahya kang benerake sapa muta'allim hu ing ma lughatan saking arah bahasane wa i'raban lan saking arah i'rabe. Jadi disarankan oleh Syekhul Musannif ketika kita berniat untuk belajar kita juga harus siap dengan sarana prasarana atau alat-alatnya. Ada kita punya buku, kita punya ada murid, ada guru, wajib itu jelas. Ada buku yang hendak untuk dipelajari, ini jelas. Nah ini ditambahi lagi sama Syekhul Musannif wayam bagi dan disarankan lagi untuk menyiapkan peralatan alat tulis. Ada tempat mangsi, ada pena, ada pisau. Yang dimaksud pisau di sini ketika menggunakan pensil zaman dulu atau pensil yang perlu butuh di ungkerti dulu atau butuh di pertajam. Nah, itu peralatan alat tulis itu juga harus siap. Dan kita juga mempersiapkan ketika nanti membuat atau menambahi dengan footnote atau catatan-catatan. Diperbolehkan buku kita kasih catatan. Oh, ini maksudnya ini atau kesalahannya ini atau bahasanya yang bagusnya seperti ini atau i'rabnya misal kitabnya masih belum ada harokatnya, oh ini diharokati dengan harokat fathah, kemungkinan ini adalah nasab dan penyebab nasabnya adalah amil nawaisnya apa, semisal itu. Kita disarankan untuk mencoret-coret kitabnya. Wal khamis utawi kang kaping 5 ayyubakira iku yen to esu-esuan lisimail ilmi krana ngrungu ilmu la siyama padha uga ana la siyamal hadis padha uga ana hadis wala yuhmilu lan ora nganggurake sapa muta'allim al istighala ing ketungkul bi kelawan hadis wa bi ulumihi lan bira-bira ilmu hadis wan nadzara lan ayyubakira wa bi ulumi wan nadzara fi isnadihi insya wala yuhmilu wal istighala wan nadzara ngoten wa bi ulumihi lan kelawan pira-pira ilmune hadis wan nadzara lan ningali fi isnadi ing dalam pira-pira sanate hadis wa ahkamihi lan pira-pira hukumi hadis wa fawaidihi lan pira-pira faedah hadis wa lugatihi lan pira-pira logoe hadis wa tawarihi lan pira-pira tarehe sejarahe hadis tarikh utawa sejarah hadis. Jadi yang nomor 5 adalah bersegera untuk menghadiri ilmu. Nah, terutama bersegera untuk mempelajari ilmu atau ilmunya di sini langsung dimaksudkan adalah ilmu hadis. Untuk memahami ilmu-ilmu yang lain kita membutuhkan untuk hadis. Kita membutuhkan ilmu hadis. Fasumma dalam hadis itu kita bisa membahas sanadnya, hukumnya, faedahnya, bahasanya, sejarahnya, yakni asbabul wurudnya. Wa ya'tanilan menemani awalan ing dalam kawitane bi sahihil Bukhari kelawan sahih Bukhari wa Muslimin lan sahih Muslim. Tsumma baqiyatil kutubi mongko nulis sekarine pira-pira kitab. Al usuli kang pokok. Al mu'tamidati kang tetanggenan fi hadza sya'ni ing dalam iki urusan ing dalam iki ilmu. Terus yang baru dipelajari pertama kali dari kitab-kitab hadis atau kitab yang paling utama dari kitab hadis adalah Sahih Bukhari, Sahih Muslim dan sebagian dan sisanya atau sebagian yang lain daripada
kitab-kitab hadis. Misal ada Sunan Darimi, Sunan Turmudi, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah wal akhar. Kamuwatta'in, nah ini juga disebutkan kamuwatta'il imamil maliki, kamuwatta'il imami malikin kaya kitab muwatta Imam Malik. Wa sunani Abi Dawud lan Sunan Abu Dawud, wan Nasa'i lan Sunan Nasa'i, wa Ibnu Majah lan Sunan Ibnu Majah. Wa Jami' Turmudi lan Jami' Turmudi. Niku kitab-kitab hadis untuk mempelajari hadis. Ini kitab-kitab besar nggih punika maksudipun. Dan ada pun kitab-kitab ringkasan semisal ada Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah al-Bukhari, kemudian ada Arba'in Nawawi. Nah, niku hanya kumpulan-kumpulan atau ringkasan. Ada Al-Azkarun Nawawi, Riyadhus Shalihin, niku hanya kumpulan atau ringkasan mawon. Dan tematik. Wala yang bagilan ora sayukjo ayyakta sira apa yen to apa yen to napa cek ini. Ayak ta sirapa yen to ngringkes. Ayak ta sirapa yen to ngringkes alama ing atase perkara wa utawi ma aqallu min zalika iku luwih sithik-sithike saking mengkono-mengkono Sahihul Bukhari ilah. Wa ni'mal mu'inu lan bagus wa ni'mal mu'inu lan kitab ni'mal mu'in. Wa ni'mal mu'inu lan kitab ni'mal mu'in. Maknanipun nikma sa bagus-bagus si al mu'inu kitab kang nulungi lil faqihi kedue ahli fikih. Kitab Sunanil Kubra utawi kitab Sunan Al Kubra. Oh afwan. Wa ni'mal mu'inu iku sa bagus-bagus si al mu'inu. Apa kitab kang nulungi lil faqihi marang ahli fikih. Kitab Sunanil Kubra iku utawi kitab Sunanil Kubra utawi kitab Sunan Al-Kubra li Abi Bakar Al-Baihaqi kedua Syekh Abu Bakar Al-Baihaqi. Nah, jadi ada kitab-kitab yang sudah tematik atau kitab hadis yang tematik buat ahli fikih bisa membaca kitab Sunan Kubronya Syekh Abu Bakar Al-Baihaqi. Fa innal hadisa mongko sak temene hadis ahadu janahil ilmi iku salah sijine suwiwi lorone ilmu. Ahadu janahil ilmi iku salah sijine suwiwi lorone ilmu. Bisyariati kelawan ilmu syariat. Dados dalam ilmu syariah itu ada dua sayap yakni yang pertama adalah sayap pada ilmu kitab Al-Qur'an, yang satunya adalah ilmu kitab hadis atau ilmu sunnah. Wal mubayyinu lan kang nerangake likathirin minal janahi likathirin marang perkara kang akeh minal janahi saking suwiwi al akhari kang weneh wa huwa hale utawi janahil akhar Al-Qur'an iku Qur'an. Kados wawi kang kula sampun aturaken yang sampun kula sampaikan. Dados dalam ilmu syariah ada dua janah, ini janahain al-ula yakni Al-Qur'an wa tsani yakni al-hadis. Qala ngucap imamuna sapa imam kita Asy-Syafi'i rupane Imam Syafi'i radhiyallahu ngridoni Allah subhanahu anhu saking Imam Syafi'i man utawi sapane wong nadhara iku ningali sapa man fil hadisi ing dalem hadis kawiyat mongko kuat hujjatuhu apa hujaiman. Jadi menurut Imam Syafi'i kita disarankan untuk belajar ilmu hadis untuk memperdalam hujahnya atau untuk memperkuat dalil-dalil kita dalam memahami ilmu fikih, dalam menguatkan keyakinan atau ketauhidan kita kepada Allah. Itu sangat bagus sekali, atau memperkuat hujah kita dalam memahami sesuatu. Wasadisu utawi kang kaping 6 idza syaraha iku tatkala nyarahake sapa muta'allim mahfudatihi ing pira-pira apalane mut'alim al-mukhtasarati kang den ringkes wa batalan malanggiri sapa mut'alim ma ing perkara fiha iku ing dalem mahfudatihi mahfudatihi minal iskalati saking pira-pira perkara kang masalah iskal
maring pira-pira perkara kang masalah atau kang muskil wal fawaid lan pira-pira faidah al muhimmati kang pira-pira penting. Intakola mongko pindah sapa muta'allim ila bahtil mabsutati marang bahas pira-pira kitab kang dibahas atau pira-pira kitab kang digelar pembahasane. Intakola mongko pindah ila bahtil mabsutati marang bahas pira-pira kitab kang lembut pembahasane. Ngoten mawon. Al mabsutati marang pira-pira kitab ila bahtil mabsutati marang bahas pira-pira kitab kang lembut pembahasane ma'al mutolaati sertane mutolaah ma'al mutolaati sertane sinau ada imati kang langgeng wa ta'liqi ma lan na'leki ma ing perkara. Jadi yang bab nomor 6 yang bab keempat dan nomor 6 ini adalah mengajarkan kita cara kita belajar. Nah, ketika kita sudah belajar dari guru maka sebaiknya kita menyarai apa yang kita hafalkan tadi. Misalnya kita mendapatkan satu mahfudzat manjada wajada, di guru mengatakan oh jada itu artinya adalah bermakna ijtihada. Manjada wajada bermakna wasola au hasola. Maksudnya apa? Dikasih catatan-catatan. Biar kita tidak mendapatkan permasalahan-permasalahan dari itu. Atau pembahasan ilmu fikih. Atau pembahasan apa mawon, kita biasakan untuk menambahi catatan-catatan atau dibuka dengan kitab yang lain. Taklek kima yakni dikasih taklek oh ini dikasih garis, misal dikasih garis bawah atau ditandai pakai pulpen beda warna semisal kata semukatan ya murukang lewat apa ya murukang lewat sapa muta'alim bi kelawan ma au yasma'u utawa krungu sapa muta'alim bu ing ma minal fawaidi saking pira-pira faidah an-nafisati kang indah wal masaili lan pira-pira masalah ad-daqiqati kang lembut wal furu'i lan pira-pira cabang al-gharibati kang
Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya tentang kesalahan teknis so. Fasuma wahalil muskilati lan ngudari pira-pira perkara kang angel wal furuqi lan bedaake baina ahkami mutasyabihatin ing dalem antarane pira-pira hukum kang serupa. Min jami'an wa il ulumi saking sekabehane pira-pira maceme pira-pira ilmu. Wal takun lan becik ana himmatu apa cita-citane muta'allim. Jadi yang dimaksud niku wau, yakni kita harus bisa memisah-misahkan antara buku-buku ini, antara fan-fan ini, yakni kita dipisah-pisahkan. Mempelajari ini, yang mempelajari misal kita mempelajari fikih, kemudian mempelajari nopo, jangan satu kali waktu langsung mempelajari bareng-bareng buku. Misal besok pelajarinya ada 3, fikih, balaghah, sama fikih, balaghah, sama ismu akid tauhid, masalah tasawuf. Atau tazkiyah wa tasawuf. Aja langsung dibuka buku telu. Jangan seperti itu. Satu-satu. Satu selesai, kemudian sudah dikasih catatan-catatannya, pembahasan-pembahasannya seperti apa, itu dikumpul-kumpulkan sendiri. Kemudian setelah itu selesai baru diganti buku yang lain. Walakin himmat wal takun lan baca ana himmat apa cita-cita ni mutalim fi talabil ilmi ing dalam golek ilmu. Fi talabil ilmi ing dalam golek ilmu. Aliyatan iku luhur, maka disarankan oleh Syekhul Musonif seorang santri harus mempunyai cita-cita yang tinggi. Ketika kecil cita-cita jadi apa? Jadi tukang masak rumah tangga. Oh, jangan. Cita-cita itu setinggi-tingginya lebih baik. Fala yaktafi mongko orang ngalap cukup sebab mut'alim biqalilil ilmi kelawan sithik ilmu. Ma imkani kathirhi sertane kongange akeh ilmu. Dan cita-cita yang tinggi itu membutuhkan ilmu yang banyak. Jadi cita-cita yang rendah ilmunya sedikit. Tetap disarankan harus mempunyai cita-cita yang tinggi. Maka untuk menggapai cita-cita yang tinggi tersebut kita harus belajar sebanyak mungkin. Wala yakna'ulan orang nerimo min irtil anbiya saking warithane pira-pira nabi basirin biasirin bukan basirin afwan. Biasirin kelawan perkara kang sithik. Kita jangan sampai ojo sampai napa wau? Jangan sampai merasa puas mendapatkan ilmu yang telah diwariskan oleh Nabi hanya sedikit. Harus semakin banyak semakin bagus. Wala yuakhiru lan orang akhirake tahsila faidatin ing ngasilake faidah. Tamakan akan kongang sama mutalim minha sangking tahsila faidah. Fa inna li ta'khiri mongko sak temene iku krana ngakhirake afatin. Fa inna li ta'khiri afatin mongko sak temene iku keduwe ngakhirake pira-pira pancabaya. Wal anna krana sak temene mutalim idza hasala iku tatkalane ngasilake sapa mutalim ha ing faidah fi zamanil hadiri ing dalam zaman saknalika, ing dalam zaman saiki. Hasala mongko ngasilake sapa muta'allim fitsani ing dalam zaman kaping pindho. Ghairuha ing liyane faedah. Wayak tanimulan ngalap gantungan, wayak tanimulan jarah, wayak tanimulan enggal-enggal entuk. Wayak tanimu iso gimana jarah ngerampok, kasarane ngerampok. Ayat itu benar-benar mendapatkan itu ikhtanim gitu artinya baik ngalap gantungan atau ngalap keuntungan atau apa jenenge menjarah ikhtanim khamsan qabla khamsin syababaka qabla harumika niku lho waqta firaghihi ing wektu luwangi muta'allim wa nasyatihi lan trengginas wa nasyati lan trengginase muta'allim dan waktu. Jadi kita harus benar-benar mendapatkan, kita harus bisa memanfaatkan waktu luang kita, waktu sregep kita, waktu rajin kita. Wa zamana afiyatihi lan zaman warase muta'alim, waktu sehatnya. Wa syarkha syababihi lan kawitane waktu enome muta'alim, waktu mudanya.
qabla urudil mawani ing dalam sadurunge anyar teko pira-pira perkara kang nyegah. Jadi kita harus mendapatkan 4 perkara ini. Waktu luang harus bisa dimanfaatkan. Kemudian kita harus bisa memanfaatkan kerajinan kita. Semangat harus bisa dimanfaatkan sebelum badan ini benar-benar sudah mulai loyo. Kesehatan harus bisa dimanfaatkan dan waktu mudanya sebelum misalnya atas mekaten sudah mulai ada wabah. Nah, gini yang merasa masih sehat harus mengejar keuntungan atau mengejar sebanyak-banyaknya daripada ilmu. Tetapi dengan protap protokoler yang telah disetujui oleh pemerintah. Kemudian berarti terus sehat, mubeng-mubeng, terus melanggar PSBB atau melanggar napa mawon niku tidak disarankan. Wal yadal becek ninggal min nadri nafsihi saking ningali awak dhewe ne mutalim bi ainil kamali kelawan pandangane sempurna wal istighnai lan semuge anil masyayikh saking pira-pira guru fa inna dzalika mangsa temene mengkono fa inna dzalika mangsa temene mengkono ainul kamali wal istighna'u anil masyayikh fa inna dzalika mangsa temene mengkono ainul kamali wal istighna'u anil masyayikh ainul jahli iku kahanane bodoh wal humkilan iso dimani kumprung. Manane kumprung atau niki napa jenenge nek cara basa kasare niku pekok. Nah, nek cara bahasa Indonesia ini ana sing memaknai idiot. Terus mengatakan humuk. Nah, hati-hati. Jangan sampai kita merasa sudah sempurna atau merasa tidak butuh lagi dengan guru. Nah, jangan sampai kita merasa sempurna sudah cukup ilmunya. Aku wis tuwa kok ora wayahe sinau. Lah itu termasuk niku. Niku biasanya tiang-tiang ngoten. Aku wis tuwa kok wis ora wayahe sinau. Oh, berarti sing sinau hanya untuk anak muda, mboten. Minal mahdi ilal lahdi kan kadose niku. Enggak ada istilah saya sudah tua bukan waktunya lagi sinau niku tidak ada. Belajar itu dimanapun dan kapanpun tidak hanya harus di bangku sekolah. Atau wal istighna'u anil masyayikh, merasa tidak butuh lagi dengan guru, merasa tidak butuh lagi dengan seorang kiai. Lah hal yang seperti itu adalah ainul jahli. Intinya kebodohan itu kados ngoten dan intinya idiot. Niku kados ngoten. Waqad qala sayyidu tabi'ina Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu la yazalu ora leren-leren ar-rajulu sapa wong lanang aliman iku wong alim. Mata allama ing dalam selagine belajar sapa rajul. Fa idza taraka maqat kalane ninggal sapa rajul at-ta'alluma ing belajar, at-ta'alluma ing sinau. Wa dzanna lan nyono sapa rajul annahu ing sak temene rajul qad istaghna iku teman-teman ngerasa cukup ilmune. Qad istaghna iku teman-teman semugih sapa rajul fawa mongko utawi rajul ajhalu ma iku luweh bodhone perkara yakunu kang tinemu sapa rajul. Jadi menurut menurut Sa'id bin Jubair, orang yang masih dalam tahap pembelajaran, maksudnya orang yang masih dalam pembelajaran itu wong sing ije urip. Orang yang masih hidup, masih punya waktu luang, badannya masih semangat, kondisi badannya masih sehat, kemudian apa jenenge? Badannya masih seger atau masih muda. Muda itu bukan berarti umur 40 udah tua, 30 udah tua, mboten. Istilah syabab atau rajul itu perkisaran antara setelah balik sampai umur kurang lebih 50 tahunan. Bahkan dulu istilahnya Nabi Muhammad sahabat-sahabat yang masuk Islam pada waktu muda. Di situ wonten sahabat Abu Bakar. Padahal Abu Bakar perbedaan umurnya dengan Nabi niku mboten salah hanya 2 tahun. Sudah 38 tahun, kok masih dibilang muda. Nah niku maksudnya kula. Jadi istilah wasyarhat syababihi itu adalah waktu nom, itu adalah waktu masih semangat. Umur di atas 15 tahun atau di atas 17, kalau harusnya kalau hitungan balik secara fikih 15 tahun.
ngantos ya ini ngantos loyo, misal umur 50 lebih atau umur 60 tahun niku masih khilaf. Tua itu umurnya pinten. Andi mengatakan 50 masih muda niku nggih wonten. Nah, yang jelas umur di atas 15 sampai 50-an itu muda. Jadi untuk memanfaatkan waktu-waktu itu guna mencari ilmu. Wasabiu tawi kang kaping 7 ayal zamaiku yen to netepi sapa muta'allim hal kota ing kalangan hal kota syekhi ing kalangane syekh muta'allim. Fitadrisi ing dalam aweh pelajaran. Bab yang nomor 7 adalah selalu istiqomah, selalu melanggengkan belajar dalam satu guru. Jangan suka pindah-pindah guru. Kalau ini metode pembelajaran zaman dahulu adalah belum ada metode pembelajaran pesantren, pembelajarannya hanya dari satu guru ke guru satu, ke guru yang lain, ke guru yang lain. Kalau sekarang sudah model tertata, itu ada model pesantren atau sekolah atau boarding, ini usami mawon. Itu adalah apa berarti dalam satu pondok bisa mempelajari falak, mempelajari mirath, warisan, mempelajari fikih. Bahkan fikihnya juga Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, tergantung pondoknya. Membelajarkan apa? Atas mekatan. Nah, ya maksudnya bisa bermakna di sini kita tidak disarankan untuk pindah-pindah guru atau pindah-pindah pondok. Sebelum selesai targetnya. Wal ikra'i lan macaake idza amkana nalikani kongang. Idza amkana nalikani kongang apa yalzama halaqata syaikhihi fi tadrisi wal ikra'i. Fa inna mongko sak temene nglanggengake halaqah atau mulazamatul halqah. Padha wau idam kana mulazamatul halqah, jadi tetap dalam satu guru atau tetap dalam satu majelis. La yasida iku ora tambah hu ing muta'allim illa khairan kejaba kebagusan. Wa tahsilan lan ngasilake, wa adaban lan adab, wa tafdilan dan keutamaan. Terus ketika kita bisa melanggengkan dengan satu guru, satu majelis, dari situ bisa menambahkan kebaikan. Tidak lain kita hanya akan selalu menghasilkan atau menerima kebaikan atau hasil yang lebih maksimal, terus keutamaan yang lebih tinggi. Secara basa gampangnya berkah. Untuk berkah luwih akeh ketika kita bisa melanggan satu guru atau satu pondok. Wajda itu lan nemen-nemeni sapa muta'allim ala muwazibati khidmatihi ing atase nglanggengake ngladeni muta'allim wal mufa'alat wal musa wal musariati lan age-age ilaiha marang khidmatu syekh ilaiha marang khidmatu fa inna dzalika mangko sak temene mengkono fa inna dzalika mangko sak temene mengkono wa yajtaidu ala muwadzibati khidmatihi wal musariati ilaiha yaksabu iku ngasilake apa dzalik hu ing muta'allim syarufan ing kamulyan. Apa niki watabjilan lan penghormatan wala yaktaslulan orang ngering sapa muta'allim fil halqati ing dalam kalangan ing dalam halaqah niku kalangan utawa daur utawa majelis ala sima'i darsihi ing atase ngrungokake pelajarane syekh faqat mongko bloko idza amkana nalikane kongang apa iktisarul halqah hu ing ma. Jadi bab yang nomor 5 tadi, nomor 7 ini menjelaskan tentang kita melanggengkan dengan satu guru, kemudian kita juga harus siap, bersedia dan enggal-enggal dan bersegera untuk khidmah kepada kiai. Karena dari itu bisa menghasilkan kemuliaan yang lebih dan penghormatan yang lebih atas mukatan. Dan disarankan lagi oleh Syekhul Musannif kita meringkas ketika ada pembelajaran. Nah, ada pembelajaran kita siap meringkas apapun yang kita dengarkan dari waktu pembelajaran. Ono ringkasane.
Tidak hanya mendengarkan kita maknani mawon mboten, tapi wonten ringkasane. Atau barangkali ana sebuah tempat pembelajaran yang hanya cukup menyimak gurunya membaca buku, niku ada. Nah, jangan sampai tidak ada sistem maknani, wis ora maknani, ora ada coret-coretan. Andai kan tidak ada maknani, tetap nyoret-nyorati membuat semacam napa jengene footnote apa catatan-catatan kecil. Kalau pribadi kula walaupun tidak ikut maknani, saya selalu siap dengan istilah kertas dan pulpen. Nah, penting ngoten dari dulu ngoten sebelum punya HP, kalau biasa akan kertas kalih pulpen. Dan kadang-kadang sampai sekarang ketemu, ini catatanku dulu waktu ngaji di tempat ini. Ngoten. Biasa untuk nyata-nyata. Balik teman-teman ini sapa muta'alim. Bisa iri durusi kelawan sekarine pira-pira pelajaran. Al-masyruhati kang diterangake. Al-masyruhati kang diterangake dobton kelawan melanggeri. Wa ta'likon lan na'liki. Ngasih catatan. Ini tamala lamun kuat nanggung. Zihnuhu apa atine muta'alim. Zalika ing mengkono yaktani bisa iri durusi ilah. Kalau sanggup, jika sanggup, setiap pembelajaran disyarai selengkap-lengkapnya jika waktunya cukup. Wa yusyariku lan nyekutake. Wa yusyariku lan nyekutoni, nyekutoni. Naam. Ya ini gabung, wis ngono gabung mawon kepenak. Wa yusyariku lan gabung sama muta'alim. Ashaba ing pira-pira wong kang duweni aswaba ing pira-pira wong kang duweni durus. Oh, duweni pelajaran, duweni durusul masruhah. Hatta ka'anna dzalika sehingga kaya sak temene hatta ka'anna kulla darsin sehingga kaya sak temene sekabehane pelajaran lahu iku kedue muta'alim. Dan juga disarankan setelah belajar kita gabung atau melengkapi catatan dari teman kita yang lengkap atau teman kita yang mengikuti pelajaran tersebut. Nah, kita apa jenenge istilahnya? Tam-taman. Nah, cara bahasa pondok salaf itu tam-taman atau melengkapi, menyempurnakan hasil maknanya utawa niku lah melengkapi catatannya. Fa in ajaza mongko lamun apes andab ti jami'iha. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa muta'alim andab ti jami'iha saking melanggeri sekabehane durusul masruhah. Faliyak tani mongko nemen-nemeni sapa muta'alim bil ahamik kelawan perkara kang paling penting. Fal ahamu mongko fal ahamu bil ahami fal ahamu. Fal ahamu mongko perkara kang rada penting minha saking durusul masruhah. Jika kita tidak sanggup melengkapi kesemuanya, semua catatannya dari yang diajarkan oleh guru kita, berdasarkan kita sendiri atau melihat dari teman kita, nah enggak sanggup, cukup poin-poinnya yang kita tulis. Cukup poin-poin yang jelas, napa mawon sing dijelaskan guru kita kedah catat. Nanti kita catat. Dan ini kados makaten tentunya diajarkan oleh Syekhul Musannaf. Wayam bagilan sayukjo ayat ada karo apa yen tong ngiling-ngilingi atolabatu sapa pira-pira murid ma ing perkara wako akang tumibo apa ma fi majlisis syaikhi ing dalam gon palungguane guru minal fawaidi saking pira-pira faidah wad dawabiti lan pira-pira pelanggaran wal qawaidi lan pira-pira kaidah wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono fawaid dawabit qawaid. Seorang santri setelah pembelajaran harus mengingat apa yang tadi telah diutarakan Syekh di majelis ilmunya, di tempat pembelajarannya, faedah-faedahnya apa, dawabitnya apa, catatan-catatannya apa, kaidah yang telah diutarakan apa, referensi, nah, pokoknya semuanya catatan-catatan itu harus diingat-ingat kemudian ditulis dalam berupa catatan. Wa ayyu itu. Nah, wa ayyu itu yen to baleni sapa tolabah.
Aslinya yu'iduna gogol konoan dadi yu'idu. Hadfunun. Ngoten nggih. Kalam syaikhi ing pangendikane syekh. Kalam syaikh ing pangendikane syekh fima ing dalam perkara bainahum ing dalam antarane tolabah atau kalau perlu mengulang kata-kata yang telah diutarakan. Nah, tadi gurunya bilang nopo, pengingat-ingatnya, terus misal diulang sendiri. Bisa diulang. Kalau di sini malah diajarkan kita utarakan, kita ulang-ulang ke hadapan teman-teman. Nanti nggih sakit. Wa ayu itu kalama syai' fima bainahum. Atau dibaca diulang-ulang, diterus. Tadi yang telah diutarakan oleh guru kita. Fa inalil mudzakarati mongko sak temene iku kedue iling-iling. Naf'an ono manfaat aziman kang agung. Jadi disangka setelah belajar maka butuh evaluasi, butuh dipelajari, butuh mengingat-ingat dan diulang-ulang. Nak perlu. Niku ngomong dhewe. Seakan-akan gak ono kancane. Ngoten. Lah nek model pembelajaran Quran niku malah koyo istilah deres. Tapi sing angel justru sistem pembelajaran yang biasa. Sistem pembelajaran biasa atau bukan pembelajaran Quran, bukan hafal Quran. Lah niku enggak ono istilah ngomong-ngomong dhewe ngoten. Misal Al-Qur'an adalah kitab yang diturunkan karo melihat ke atas. Nah, kados ngoten. Anak kula pribadi sudah model-model modern. Nah, kula pribadi dari dulu sudah model modern dari waktu itu saya wis ono istilah MP3. Kula nyelengi saya beli MP3 yang kecil niku. Saya buat ketika nonton pembelajaran pengajian, kula niki napa kula rekam, kemudian setelah selesai saya dengerin ulang lil mudzakarah. Lah memanfaatkan teknologi. MP3 kecil. Nah saat ini mungkin harganya mungkin Cina-Cina niku saat ini harganya namun di angka sekitar 20 atau 50.000 niku. Lah di riyen masih harga sekitar 250 ribuan. Ngoten. Sekedar cerita mawon. Fa innalil mudzakarati mongko sak temene iku kedua iling-iling naf'an ono manfaate aziman kang agung. Sampun nggih. Qala al-khatibu ngucap sapa Imam Khatib Al-Baghdadi wa afdalul mudzakarati utawi luweh utamane mudzakarah utawi luweh utamane ngiling-ngilingi pelajaran mudzakaratul laili iku mudzakarah ing dalam waktu bengi. Waqat kana lan teman-teman ono. Jadi Syekh Khatib Al-Baghdadi mengatakan lebih baik waktunya belajar. Waktu belajar paling baik adalah waktu malam hari. Manten lawingi sampun dipenjelaskan maca Quran atau ngelalar atau terus. Nah niku kanggo gawe apalan, niku sing paling apik adalah waktu tahajud. Ya tahajud itu kan nggih waktu bengi saya mawon. Waqat kana lan teman-teman ono jamaatun sapa ulama atau jamaah minas salafi saking ulama salaf yabdauna iku mulai sapa jamaatun minas salafi fil mudzakarati saking iling-ilingan utawa sinau ngiling-ilingi minal isya'i saking waktu isya farubbama lam yakumu mongko terkadang rumus jamaah min alaf dan subhi ing pira-pira adzan subuh. Bahkan seorang ulama salaf, bahkan dulu kebanyakan atau sebagian daripada ulama salaf niku wonten kata sangat malah betul hanya wonten kata mereka mulai belajarnya setelah isya saking nikmate sinau niku orang ndonga adzan subuh. Nah kita kira-kira mawon, nah antara isya ngantos subuh niku pinten jam? Pinten jam? Kok sampai gak krungu saking nikmate ladzatul ilmi. Makane wonten sanjane jenenge thalabul ilmi wis gedhe ngrasakno ladzatul ilmi niku bejo kemayangan temenan. Wong maca Quran wis ngrasakno ladzate maca Quran, lho ku ngrasake lho kok sedelok ya maca Quran. Tapi nek bedere ngrasakno ladzate Quran, nggih lagi maca sak halaman mawon wis kesel. Sungkaten. Nah caranya dipun biasakan. Nah perlu kalau dipikir, kalau dirasake, kalau dipahami, diresapi, ditadaburi. Fa idza lam yajid mongko tatkala ora nemu
Sapa fa idza lam yajid mangko tatkalane ora nemu sapa mut'alim man ing wong yudzakiru kang ngajak ngiling-ngilingi sapa mut'alim zakara mangko ngajak ngiling-ngilingi zakara mangko ngajak ngiling-ngiling nafsu ing awak dhewe ne mut'alim binafsi kelawan awak dhewe ne mut'alim. Maksudnya nggih punika jika kita tidak bisa menemukan teman untuk diajak belajar bareng maka kita bisa belajar sendiri. Kados wau nah ora iso setoran karo kancane utawa setoran hafalan ke temennya, kita bisa seperti ngomong-ngomong sendiri. Ngoten. Misal qala Muhammadun wa sambil lihat ke atas qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbil misal ngoten. Kalamuna labdun mubidun kastaqim mustafi. Kalau sebuah niku. Ngoten. Wa karara lan baleni sapa mut'alim makna ma ing maknane perkara sama kang krungu sapa mut'alim hu ing ma wala fadzalan nglafalake wala fadzalan ngucapake sapa mut'alim hu ing makna ma ala qalbi ing atase atine mut'alim liyu allika supaya gumantung zalika apa makna ma ala khatihi ing atase atine mut'alim. Nah, kalau perlu kita mengulang-ulang dalam hati sampai berulang-ulang dikerentekno ning ati. Jadi maksud dikerentekno ning ati wolak-walik diwolak-walik dibuatin temenan sampai kadang-kadang kalau kita sudah merasakan nikmatnya belajar itu sebelum tidur kan kita belajar. Seakan-akan kita tidur dalam keadaan masih belajar. Nah, ngoten. Iku bener-bener mengena banget hingga nanti bangun tidur kita sudah siap. Andai kan penghafal Quran ngaji, yakni ngapal sebelum tidur, kemudian ditutup sambil diingat-ingat dalam hati, kemudian tidur lagi, kemudian tidur. Nanti ketika bangun, seakan-akan iya turune iku kaya-kaya ndres. Turune niku. Lah niku sing kagem ngapal Quran carane ngoten. Fa inna tikraral makna mongko sak temene bulan-baleni makna alal qalbi ing atase manah katikraril lafzi kaya oleh bulan-baleni lafat alal lisani ing atase lisan sawaan halipodo bisawain kelawan podo. Jadi mengulangi kata-kata, mengulangi makna dalam hati itu seakan-akan mengulangi dalam lisan atau mengulangi di mulut. Wa qala lan nyitikake ayufliha apa yen ta bejo man sapa wong iktasara kang ngringkes sapa man alat tafakkuri ing atase mikir wa ta'akkuli lan angen-angen bihadratis syaihi kelawan ngarepe syekh khosatan hale khusus khosatan hale tertentu sumayat ruku mengko ninggal sapa man hu ing sumayat ruku mengko ninggal sapa man hu ing tafakkur wa ta'akkul wa yakumulan jumeneng sapa man wala yuawidu lan ora bisa mbagusake sapa man hu ing tafakkur wan tawakkul. Sangat sedikit sekali orang yang bisa ketika orang yang masih di depannya syekh, yang masih di depannya guru itu ikut berpikir. Berpikir dan angen-angen mendengarkan dengan sesama dan ikut berpikir otaknya. Dan ketika gurunya pergi pikirannya masih sama. Nah, rata-rata kan ketika gurunya sudah mulai pergi, pikirannya wis hilang. Sudah memikirkan pelajaran liyane. Seakan-akan mohon maaf masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kados ngoten. Nah, ketika ana gurune, malah ana sing modele ngeten. Ijo ana gurune ning ngarepane ngantuk. Nah, jadi kayak bener-bener biduni tafakkur wa ta'akul, gurune lunga, oh tambah kelesotan. Ngeten. Kalau kinten cekap riyen wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arina haqqa warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu taala alaihi wasallam wa alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Sareng-sareng mau sama ya sol. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulih minal aqwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. شكرا ولكم منكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.